Bonjour zot tout. Oui, bonjour zot tout é bienvenue cette semaine dans cette émission ke nou apèl toujour, hein, shak semèn, Clip pou zot, la pa shanjé, hein. Tou lé semèn, sé le mèm non. I apèl toujour Clip pou zot. Clip pou zot, parske nou na toujour in invité oubien in invité ke nou resoi isi mèm Bassin Labou se soir, mé kèlkefoi ayèr osi, hein. É se soir, nou na kèlkin ke zot i koné. Zot i koné ali parske le gou oté. Ouais, si mi parl azot du gou oté, zot i pé pa dir amoin konmsa, zot i koné pa. Boug-la, li apèl Bernard, li apèl Bernard Sidabarom, li travay la Cinor é son pos la. Ah non, fo pa dir. La di amoin, fo pa dir li travay la Cinor. Mé tout le moun i koné Bernard i travay la Cinor, té. In ti koukou a son patron la Cinor laba, prézidan de la Cinor, hein, mésyé Gérald Maillot. Gérald Maillot, ki déja vni fé la kuizine shé nou isi, hein. Ouais, sé vré, an plis, ouais. Bernard, koman i lé ? É la, dousman. Sa va ? Fé 10 an Claude Coindin, sa va ? Ouais, ouais. Ou di amoin konmsa, di pa demoun ou travay la Cinor. Mé si ou travay la Cinor, ou travay la Cinor, té. Non, apré. Ah, moin, mi travay shé Case Créole Construction. Ouais. Voilà. Bon, passons. Alé, bon, passons. Alor, sinon, sa va ? Sa va, sa va, sa va. Ouais. Ou la ni in ti papié. Sé koi se ti bout papié ke mi oi atèr la, koté ou la, la kashèt dèrièr out bra, avèk out braslé ? An fèt, eh, déja, out braslé la, sé koi sa ? Si, mé sa, sé normal, sé in ti trik, La kaméra i oi bien son braslé la ? I oi pa. I oi pa de braslé la. Non, an fèt, mi ésplik aou. Lèv in pé la min la. Sété mon anivèrsèr, li la fé amoin in kado, in parfin. Mé le parfin, lavé, dan le parfin, lavé plizièr ti braslé konmsa. Ti braslé konmsa. Hein. Sé tou. Na rien de plis, rien de moin. Sé pa « Je t'aime un peu, beaucoup, à la folie, passionnément ». Non, sé pa sa, sa. Moin, mi di sa rienk le soir kan mi dor. Ah bon, dakor. É sé pa osi in ti shaplé, un « Je vous salue Marie », un « Notre Père », non, sé pa sa. Mé mi la pa fé la prièr ankor. Ah, dakor, alor. Oubien sinon, bann Indien ki, anfin, bann Tamoul ki rogard anou, hein. É koman i di ankor, Namah Shivaya, Namah Shivaya, Namah Shivaya. Non, sé pa sa. Ou koné sa bien, ou ? Non, non, pa tro, mé, anfin, ma di tronp in ti pé, mé sé pa grav, hein, tout lé jan, lé Tamoul isi a La Rényon, ékout anou, la, hein, éskiz amoin, mé sé pa in shaplé. Non. Sé, o fèt, la, o fèt, bonpé de pèrsone i kroi ke sa, sé in, koi ke se soi, mé non, mèt in ti plan in pé pli larz, omoin i oi son shaplé. Voilà, i oi shaplé la. Non, sé pa in shaplé. Non, mé nou lé pa la pou parl de shaplé, pou parl de kosa Bernard i travay ou kosa Bernard i fé, mé an tou ka, pou fé zoli. Pou fé zoli, voilà, pou fé zoli. Hein ? Ouais, ouais. Bon. Bernard, ou la pa di amoin kosa néna dan out ti bout papié la. Eh, ou oi ti morso fèy la ? Non, pa la ti fèy la, ti bout papié la. Non, mé sé ésplik amoin in afèr la dsi. O fèt la, sa sé in istoir, sa, ou koné ? Ouais. Parske la dsi néna Benjam, Benjam mèm i di. Benjam. Benjam. Ouais. Ouais, la shant in morso Prézidan. Prézidan. Ouais. C'est le morceau qui vient de sortir la semaine dernière, enfin, il y a 15 jours de cela, après les événements. Enfin, après ou pendant, pendant. Au fait, mi rogard sa parske mi lété in pé dan lé zévènman osi, hein. Ouais. Moin té pran mon vélo. Ou té gilet jaune aussi, ouais, un peu. Ben, moin sa travay an vélo, moin sa a pié. Mi té suiv banna, mi té rès. Mé i annuiy pa ou d'èt gilet jaune é d'alé travay an vélo ? Non, mé lé fèrmé, mi sava touzour, mé kan lé fèrmé, mi kontinié fé la grèv. Koman ? Ou lé gilet jaune pou pa alé travay oubien ou lé gilet jaune ? Non, pou pa alé travay mèm. Ah bon ? Dakor, alor la. Ouais. Mé lé fèrmé, dakor ? Kom la Cinor lété fèrmé pandan sé grèv la. Ouais. Donk, ouais, morso fèy la, sa sé kom in zèrb, koman i apèl sa, bann zèrb dan bann sien dan la ? Ouais. Hein ? Pou atèr, in afèr konmsa, banna fas asiz la dsi, i pous pi. I pous pi. Ouais. Ben, té fé tro pitié, ouais, azot, koman, gilet blan, hein. Ouais. Ben, mé ziska mintnan, hein, lé pa fasil pou zot, hein. An tou ka, ben, mi tir mon shapo pou tout gilet jaune, hein. Ouais. É Mé solman di azot arèt bar shomin, hein. Non, pétèt. Lé konmsi kou bèz out kamarad in kou d'fizi dan la tèt dèrièr. Oui, mé out kamarad, hein, out papa, out momon, out frèr, out sèr, out machin, tousa osi, hein. Donk, na dot moiyin pétèt de fèr antann aou ke d'alé bèz in kou d'kouto dan out papa, out momon, out frèr, out kouzin, out kamarad, out ti kopine, out madam, ou osi, tousa. Oui, lé bien, mé apré, la, hein, si ou fé pa sa. Moin lé dakor, mé la, té gilet jaune, ou la pa vu, Kanal Austral la mèt ali o koulèr jaune du gilet jaune, hein, le logo a été transformé en couleur jaune, nou lé osi dakor. Mé apré, néna dé métod. Néna dé métod. Hein, ou pé pa dir konmsa, ou lé gilet jaune, ou vé fé antann aou, épi apré, dèrièr, ou tann bar shomin, ou tann anpèsh out bann kamarad, ou bann marmay, zanfan d'alé lékol, ou anpèsh tout le moun d'alé travay, ou anpèsh tout le moun de manzé, parske a in moman doné, lavé pi rien dan lé grann sirfas, é sa, sé akoz de koi ? I fo sa pou se fèr antann. Mé na dot, pétèt dot moiyin, non ? Anfin, mi kritik pa, mi di pa rien, mé na dot moiyin pou se fèr antann. É moin, mi lé dakor a se ke nou anploi dot moiyin, hein, pou se fèr antann, sétadir ke alé bar ousa ou vé, hein, mé alé koz avèk lé responsab, out kamarad, out frèr, out kouzin, out momon, out papa, sé pa lé responsab. Ah, sé vré. Sé pa lé responsab. Mé apré, la, hein, apré, i fo dir osi, néna lé gilet jaune trè Trè jenn. Trè jenn, trè intélijan. In pé pli klèr. Hein, in pé pli klèr, mé trè intélijan parske zot i fé pa ninport koi. Ah non. Ouais, atansion, hein, fo pa mélanzé, hein. Lé zilé zone, néna dé klèr é dé fonsé, hein, dé fonsé, dé intélijan, dot intélijan, nou sa pa rant dan se déba la, hein. Voilà, voilà, voilà. Mé dizon ke, eh ben, lékonomi la pri in kou kan mèm, hein. Ouais. Ouais. Mé on di touzour, i fo pa fé d'omlèt san kasé dé zèf, hein. Mé la, dé zèf la kasé, hein, é lomlèt nou la pa manzé, hein. Oui, anfin, mé pa ankor, an tou ka. Pétèt bientô. Pétèt bientô. Hein ? Pétèt bientô, ouais. Pétèt bientô. Mé an tou ka, ben, mi tir mon shapo, tout lé jenn, épi tout lé jan la suiv se lévènman. Sé vré ke té pa fasil, té difisil, mé lé pou nou tout, nou tout la soufèr. Moin, ziska mintnan, moin la pa le gaz. Donk, mi fé kui manzé fé d'boi. Banna, mon kamarad, néna, li abit dan limèb, li fé kui son manzé d'boi. Koman li fé kui manzé fé d'boi dan limèb, Bernard ? Oui, oui. Li gingn fé kui manzé dan limèb ? Oui, son véranda, li fé kui son manzé. Mé lé intèrdi sa, li va mèt dofé dan limèb la, la ponpié sra annuiyé ankor avèk li. Li mèt pa dofé dan la, li gingn sa. Gingn ? Gingn sa. Ah, oh. Ben, mi di aou. Ah, oh. Li fé, li. Tout sak Bernard i di, i angaz ke li, hein. Oui. Hein ? Mèt dofé dan limèb é fé kui manzé d'boi dan limèb. Non, Bernard, mé vien fé kui isi, Bernard, té la. An fèt, na kèlkin ke Bernard la programé la, Bencham, li té vréman zilé zone parske li la sorti in morso la pandan lé zévènman ki apèl Prézidan. Épi li la sorti dot osi, hein, mé bon, nou la pa difizé lézot parske nou la trouvé ke té pétèt in pé tro ostantatwar, in pé tro, bon, bah, a in moman doné, in télé, i fo li fé la par dé shoz, hein. Mé se morso Prézidan la, ma trouvé ke, bon, apré tou, li di pétèt la vérité. Pétèt, mé li di la vérité. Ouais. Parske sé in Rényoné, ou koné, mé kréol, kan li di in afèr la, apré fo suiv, ékout lontan, lé la ou voi ke néna in vérité vréman dedan. Ouais, ouais, ouais. Mé kan ou vien ékouté konmsa, ou pé pa tir lé konsékans. Ouais. Ou koné, lémision dopi talèr la komansé, nou lé solman avèk le promié klip de Benjam, nou la, hein. Sé bon, mé nou sa va. Si fo kontinié ziska talèr, nou mèt le klip. Alé, mèt le klip. Benjamin, é le morso i apèl Prézidan. Prézidan, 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 prézidan. Est-ce que tu sais qu'au fond ton peuple souffre ? Et si ça continue, on va manquer de souffle. Hey, prézidan, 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 prézidan. Tu me dis que tu nous connais, mais est-ce que tu connais ? J'ai du mal à joindre les deux bouts et qu'à la mi, moi, je n'ai plus rien. Allons, enfants de ma patrie, ton jour de gloire, un jour arrivera. Président dit qu'il faut que je me démène, mais je sais que dans ma vie rien ne changera. Président dit qu'il faut toujours plus, mais je ne vois pas le bout. Si ce n'est que le trou que je fais pour m'enterrer vivant. Pour m'enterrer vivant. Alarme, oui, je tire la sonnette d'alarme. Ce qui m'épargne, c'est que je peux compter sur moi et les miens. Si je peux tenir debout et rester debout, ce n'est pas grâce à vous. Car on s'étouffe sous le poids de tous vos charmes. Alarme, oui, je tire la sonnette d'alarme. Ce qui m'épargne, c'est que je peux compter sur moi et les miens. Si je peux tenir debout et rester debout, ce n'est pas grâce à vous. Car on s'étouffe sous le poids de tous vos charges. Président, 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 président. Est-ce que tu sais qu'au fond ton peuple souffre ? Et si ça continue, on va manquer de souffle. Hey, président, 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 président. Tu me dis que tu nous connais, mais est-ce que tu connais ? J'ai du mal à joindre les deux bouts et qu'à la mi, moi, je n'ai plus rien. Allons, enfants de ma patrie, ton jour de gloire, un jour arrivera. Pause. Avez-vous vu ? Président, un convoi pour l'accompagner. Prisonnier, un convoi pour l'accompagner. Président, des gardes du corps. Prisonnier, des gardes du corps. Président fait retentir les sirènes. Prisonnier fait retentir les sirènes. Président se fait servir. Prisonnier se fait servir. Mais si président vole, on l'enferme pas. Mais si prisonnier vole, on l'enfermera. Président, qu'on l'accompagne. Prisonnier, qu'on l'accompagne. Il faut pleurer en silence, car on m'a dit que les hommes ne pleurent pas. Mais dites-moi où se cache l'erreur. Mais dites-moi où se trouve l'erreur. Ah. Président. Si, papa. Président, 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 président. Est-ce que tu sais qu'au fond ton peuple souffre ? Et si ça continue, on va manquer de souffle. Hey, président, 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 président. Tu me dis que tu nous connais, mais est-ce que tu connais que j'ai du mal à joindre les deux bouts et qu'à la mi, moi, je n'ai plus rien ? Allons, enfants de ma patrie, ton jour de gloire, un jour arrivera. Nou lé la ankor. Apré se morso de Benjam la, in, Président, in morso ki relat in ti pé lé zévènman de sé dèrnié jour la. É la, nou sa revnir in ti pé plis tèr a tèr, in ti pé plis kiltirèl, in ti pé plis dan sak nou yèm antann, sak i fé plézir nout zorèy, parske sé vré, kan la u dé zévènman, nout zorèy té sifl in ti pé, in. Ouais. Mé la, nout zorèy sa pa siflé. Non. Non, sa pa siflé, in. Avèk in morso k'ou la shoizi pou nou. Sé Toulou avèk Colette. Colette. Ah, ou yèm bien Colette, ouais. Ouais, sé in fanm ke mi yèm bien. Ah, in foi, mi rapèl kan lé vni fé isi in émision avèk tout le group de Kanal Austral, la, in dé morso k'ou lavé shoizi, sété Colette avèk Mister Love. J'aime bien sa voix. Ouais. Elle chante bien. Ça, c'est vrai. Et puis, avec Toulou, Envahit mes pensées, c'est quelque chose de très... Envahit mes pensées. Envahit mes pensées, quelque chose de très joli. Ah ouais. Donc, je pense que je dédie ça à toute personne que j'aime bien. Hein ? Ouais. Et toutes les personnes qui aiment azot aussi. Qui aiment azot aussi. Hein ? Oh ouais. Et surtout à ma femme Edwige et mes enfants. D'accord, alors, ok. Hein ? Hein ? Lé bon, la. É mi dédi sa osi a Kanal Austral osi. Pourquoi Kanal Austral ? Parske Kanal Austral i fé tèlman de shoz ke sé in fami, an fèt. Hein. Donk Kanal Austral, ou vé dir, i anvayi zot pansé, koi. Voilà. Voilà, voilà, sé sa. Hein ? An fèt, ouais. Moin, mi oz pa dir, mé kan i sort de la boush de Bernard, sé forséman in vérité. Ouais. Hein ? Mé bon, alé, nou ékout sa tout de suite. Ok. Señorita, señorita, rienk aou mèm i pouré konprann amoin. Du début jusqu'à la fin. Señorita, señorita, mèm kan mi rèv, souvan ou lé koté moin. É la nou viv in lamour natirèl. Mi noré pa pansé ke nou dé noré pu tonm amouré. É défoi mi imazine ke sré la vi si mi té pa koté ou. Mi san amoin bien kan ou lé la. Na poin rien pli for ke sa. Mèrsi Bondié, ékout mon priyèr. Siklone i pé pasé, vé dir lamour. Sa in santiman i sort laba dan fon nout kèr, nou fé fléri ali de jour an jour. Sa la fors la natir i désid tousala. Siklone i pé pasé. Siklone i pé pasé. Tanpèt i pé souflé. Tanpèt i pé souflé. Loraz i pé grondé. Mé sé ou ki anvayi mon pansé. Siklone i pé pasé. Tanpèt i pé souflé. Loraz i pé grondé. Mé sé ou ki anvayi mon pansé. Siklone i pé pasé. Siklone i pé pasé. Tanpèt i pé souflé. Tanpèt i pé souflé. Loraz i pé grondé. Mé sé ou ki anvayi mon pansé. Siklone i pé pasé. Tanpèt i pé souflé. Loraz i pé grondé. Mé sé ou. Nou lé la ankor, bien, nou lé toujour la, hein, nou lé ankor la. Apré sé dé morso ke nou la antandi la, hein, Toulou é Colette, Anvayi mon pansé. Ouais. Le premié morso de Benjam avèk Prézidan. É la, nou repas sur in troizièm morso ke mi èm bien osi, ke sa fé ékout anou la. Ben, sur la dernière chanson de Ramanisum. Ouais. Surtout qu'il y a le boss de Kanal Austral dedans. Bon, nou anploi bann mo konmsa. Nou, non, pa de boss shé Kanal Austral, hein. Na ke de travayèr. Tout le moun i travay shé Kanal Austral. Pa de boss, hein. Voilà, voilà, voilà. Oui, c'est vrai que ce dernier morceau, ce dernier clip de Alain Ramanisum, qui parle de La Réunion, hein, et dans lequel il dit « Merci La Réunion ». Ouais. D'ailleurs, le titre de son clip, c'est « Merci La Réunion ». Ouais. Hein ? J'en profite aussi de dire un petit bonjour à sa maman, oui. Hein, parce que, et son madame Laura. Et son madame Laura qui regarde à nous souvent. Ouais, hein, Kanal Austral surtout. Voilà, voilà. Et ben, un petit, c'est dédié à toute La Réunion aussi, hein. Comme c'est clipé par La Réunion, c'est dédié à toute La Réunion aussi. D'accord. Et puis, il faut pas oublier de dire que Alain Ramanisum a fêté ses 25 ans de carrière dernièrement, là, hein, la semaine dernière, hein. Ouais. Semaine dernière, hein. Et des morceaux, li la fé déjà, li la komansé par le groupe Cassia, li la évolié in ti pé, li la évolié in ti pé, épi apré li retrouv ali tousèl avèk son piano ke li tienbo konmsa alonzé la, hein, tienbo in piano an form de gitar la. Épi apré pa mal, pa mal de morceaux. Alor, défoi, Bernard, hein, nou na poin de moun i ékout anou la, non ? Non, na poin de moun i ékout anou. Pa pèrsone, pa pèrsone. Na poin, na poin. Souvan, défoi, demoun i koz in ti pé sur Alain Ramanisum, i di, oh, konmsa ke Alain Ramanisum, sé le moun ki, avèk dé mo, i fé in morso. Ouais, mé an plis, sa lé zoli. Hein. Au fait, la, néna dé Rényoné isi ki fé sa, tout le moun ki fé sa. Mé shakinn na son fason de fèr, hein. I fo néna le vibe. Voilà. I fo ou koné dedan, i fo néna sèt fakilté-la pou, avèk dé mo, fé in morso konm Alain Ramanisum, hein. Nou pé dir li shapo solman kan mèm, hein. Bien sûr, in shapo, se gran mésyé-la. Li gingn fé dans in moun avèk dé mo. Mèm pa la mizik, tousèl, san la mizik. Tousèl. Le gars lé bon, lé bon, hein. D'ailleurs, nou la u lokazion, ou la u le plézir d'akèyir osi isi Bassin Labou, parske nou lé Bassin Labou isi, Alain Ramanisum dernièrman. É kan tout le moun té fine alé, li la ramèt ali tousèl avèk in piano isi, li la fé in konsèr rienk pou ou é pou moin. Ouais, sé inkroiyab sa, hein. In konsèr antié, hein. Ouais. Anou lé an somèy, nou di, té, la fine tar, fine ariv minui, voilà. Li zoué mèm. Li zoué mèm. Sa vé dir ke sé dé jan ki èm la mizik. Ki èm la mizik. Hein. Franchement, hein, tir mon shapo pou se gran mésyé-la. Voilà. Nou ékout se klip-la. Voilà. Hein, Merci La Réunion. Allez, merci La Réunion. Et d'ailleurs, c'est un petit hommage que li fé à La Réunion, dans lequel zot va voir, na plusieurs personnalités de La Réunion qui apparaissent dans ce clip-là. Et puis après, si zot i rogard bien, in ti moman doné, zot va trouv amoin avèk mésyé Sangala Difé, oubien sinon amoin tousèl avèk in gitar, la, antrin aparèt dedan. Fo kroir ke li la konsidéré ke mi lété in pèrsonalité isi. Ben, ou lé in pèrsonalité. Bon, alé, alon gard sa, alon gard sa, alon gard sa, alon, non, non. Allez, tout de suite, Alain Ramanisum avec Merci La Réunion. Moin té rapèl lontan, kan moin té ankor lékol, mon prof la di amoin ke La Rényon lé tout zil, sé sa la rès dan mon kèr. Moin té pans a zot fami, la mèr sa nout momon, parske èl mèm lé otour nou, rényoné. Rakont amoin zistoir La Rényon, rényoné. Rakont amoin zistoir Lélé, rényoné. Rakont amoin zistoir Loraka, rényoné. Rakont amoin zistoir volkan. Na, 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 na. Arèt èk sa don. La di la fé. Ah, ah, ah. Ke di dénani, dénani sa. Ke di dénani, dénani sa. Oh la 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 di la fé. La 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 di la fé. Oh la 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 di la fé. La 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 di la fé. Oh la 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 di la fé. La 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 di la fé. Dan nout fami, nou lantouraz. Nout fami, nou lantouraz. Na oh la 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 di la fé. La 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 di la fé. Oh la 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 di la fé. La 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 di la fé. Oh la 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 di la fé. La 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 di la fé. Dan nout fami, nou lantouraz. Min dan la min, nou tout ansanm. Min dan la min, alé pli loin. Min dan la min, nou tout ansanm. Pou ke la tèr i devien paradi. Min dan la min, nou tout ansanm. Min dan la min, alé pli loin. Min dan la min, nou tout ansanm. Pou ke la tèr i devien paradi, i devien paradi, i devien paradi. Bernard, nou lé la mèm, nou sort pa, nou sava pa, nou rès la mèm, isi mèm, Basin. Ou la vi koman krapo i fé dézord le soir isi ? É ou la vi ke krapo, li na in lèr pou li fé son dézord. Pasé in èr la, li fé pi dézord, li, in, li sa dormi. Kèl èr lé la ? La, lé 9 èr in morso. Ébin, son lèr mèm. Anfin, kan lémision i pas, lé pétèt pa 9 èr, sété zot, mé nou di touzour kan li kri koman la pli sa tonbé, ou voi sa ? Mintnan, li pé tonbé, nou lé kouvèr. Ah ouais. Ou rapèl, avan, nou té annuiyé isi, a shak foi la pli kan té tonm, nou té kour laba, lot koté laba. Mintnan, nou lé kouvèr, donk mintnan, la pli pé tonbé. Apré, moun la shant in morso, la pli pé tonbé, lès ali tonbé, non ? Ah oui, oh, la pli tonbé, mon la kaz koulé. Ah oui, an pasan, mi fé in ti koukou a kèlkin ke mi èm bien, ki abit a Maurice, laba, ki apèl Denis Fricot. Ouais, Denis, si ou ékout anou, li vien de sortir son album, é son album, i apèl La Case en Tôle. La Case en Tôle. Ouais, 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 i shant bien, in. Ouais, super, super. Nou la u lokazion, dan dé zémision de kuizine, bientôt, la, zot va voir lémision de kuizine avèk Denis Fricot dedan. Nou la déza anrozistré lémision, donk lémision va pasé bientôt. É zot nora lokazion d'antann sèt shanson-la, La Case en Tôle, avèk Denis Fricot, ke nou antann bien. Mé La Case en Tôle, sé vréman lidantité kréol, sa, in ? Ouais. Ouais, ouais. Mèm morisien osi, in ? Ouais, ouais. Mèm parske kan nou di kréol, sé pétèt morisien, rényoné, in ? Ouais, ouais. Parèy. Nou, pétèt demoun nou la, an kozan nou dé ou konmsa. Pétèt di a tout demoun in ti kou, kosa nou sa ékouté konmsa, non ? Ouais. In klip. Mé o fèt, la, nou sa ékout in ti kou in rényoné, in. Moin lé la mèm. Èske ou koné Moin lé la mèm ? Moin lé la mèm. Gérard. Gérard Ranger, sa. Ouais. Racine des Îles. Ou koné poukoué ? Moin, mé, kèlkepar, mi dédi sa a tout pèrsone ki yèm amoin. Ouais. Bin. Moin lé la mèm. Ouais. Ouais. Ou lé ankor la ? Moin ankor la. É, bon, té kroi mi té fine tonbé, mé non, moin la redebout. Hein ? Ouais, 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 ouais. Mé la mèm, mé pa koman, mé la mèm. Hein. Donk, i vé dir, mi sa pli loin ankor. Mé èske néna in klip la-dsi ? Oui. Ah, mi koné pa, moin. Moin lé la mèm. Ah ouais. Bin ouais, sirman alor. Hein ? Ouais, mé sé Chloé ki lé dèrièr laba, la teknik laba. Mi voi ali avèk son kas si son zorèy lot koté laba, la. Mé si li trouv le morso, li mèt sa tout suit alor. Ah, di korèk. Ah, di korèk, ouais, ouais, hein. Korèk. Bon, mi dédi sa a tout pèrsone de La Rényon ki yèm amoin, alor. Épi mèm sak i yèm pa moin, mé ékout touzour. Ou lé la mèm. Moin lé la mèm. Dakor. Sa, sété Bernard, sa. Bernard Gou Kréol. Sé sa, konmsa i di, non ? Ouais, Bernard Gou Kréol. Lé bon, lé bon. Alé, nou artrouv tout suit alor, hein, nou ékout se morso-la. Kan ou lé dan le bezoin, la ke ti oi ton vré zami, di amoin. Parske zami, moin lavé in gro paké, oh, lété tro gro, la kord la kasé. Té ri, té koz ansanm moin. Té far oir koman sa dan lété blan. Wa, mé tousala pa dèrièr moin. Wa té i marsh mon dèrièr, parèy poul blan. Ah. Kan ou lé dan le bezoin, banna, sé la ke ti oi ton vré zami, di amoin si lé vré. Parske zami, moin lavé in gro paké, moin lété tro gro, la kord la kasé. Té ri, té koz ansanm moin. Té falé oir koman sa dan lété blan. Wa, mé tousala pa dèrièr moin. Té i marsh mon dèrièr, parèy poul blan. Moin lé la mèm. Oté, moin lé la mèm, mon Éden. Wa, pétèt moin la glisé, mi di pa non, mé mi sra touzour la mèm. Oté, moin lé la mèm. Oté, moin lé la mèm, mon dada, tourban. Wa, pétèt moin la glisé, mi di pa non, mé moin la pa ariv atèr. Oh non, non, non. Oté, moin lé la mèm. Oté, moin lé la mèm, mon bann fami, i gard Kanal Austral 2. Wa, pétèt moin la glisé, mi di pa non, mé mi sra touzour la mèm. Oté, moin lé la mèm. Mé moin la mèm, mon nénèn, tourban. Wa, pétèt moin la glisé, mi di pa non, mé mi sra touzour la mèm, tourban. Bernard, nou ariv a la fin de lémision, nou, la. Mé o fèt, a la fin, la, na in ti mizik ki apèl Pasito, sé dé dans, sé èspagnol, sa. Èspagnol, sa, hein. Ouais, ouais. É bin, lé bien fé. An plis, mi pans ke Ou yèm morso-la ? Mi yèm bien le morso, é na tèlman lontan. Mé le mizik lé super, épi sé in dans trè tradisionèl. Ah ouais, ouais. Mesdames et messieurs, zot la anvi d'ékout Pasito, la proshèn foi, El Pasito, i fo alé an Espagne laba, i fo alé a Ibiza. Oui, parske a Ibiza laba, banna tout la nuit i mèt rienk morso konmsa. Voilà, voilà. Mé moin, j'aime bien sa. Konmsi ke moin la déza alé Ibiza. Moin la zamé alé Ibiza, moin. Ma vi in film i apèl Ibiza. Di nou, fine alé. Ah non, mé konm koi, alé, ah non, le film i apèl Ibiza, hein, donk si ou antann se morso. Voilà. El Pasito. El Pasito. Ouais, ouais, hein. Nou ékout se morso-la, alor. Ouais, hein ? Super. Apré, nou rovien, nou di orevoir banna. Lé bon ? É bon, alé, lé parti. Alor, si Chloé la trouv le morso El Pasito, mé mi kroi ke Chloé lé, oui, la di amoin, oui, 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 di, oui, oui, li la trouvé. Mé bon, alé, nou rogard tout de suite se morso-la, apré nou retrouv tout de suite apré. Alé. Ay. Fonsi, Tiwa. Oh, oh no, oh no. Oh, hey. Go. Sí, sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Tiwa. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Oh, tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, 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 sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven, dámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, esto es dando y dándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam, bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam, bam. Me prueba de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero, quiero, quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero pa' montarlo aquí tengo la pieza. Oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, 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 sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, vamos a hacerlo en una playa en Puerto Rico, hasta que las olas griten ay bendito, para que mi sello se quede contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Chihuahua. Despacito. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hey, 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 hey. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hey, hey, hey. Ébin, nou lé ankor la, nou lé toujour la, avèk in ti erratum. Konmsa i di sa, oua, kan ou la fé in érèr la, sé pa El Pasito, hein, sé Despacito, hein. Voilà, hein. Ouais, ouais. Bin, na moun, erèzman, a koté té la, hein, Christelle, lot koté laba, atann, koriz amoin, hein. An tou ka, konmsa i di pa El Pasito, i di Des. Des, sé sa, hein, D E S ? DES, hein, Despacito, hein, voilà. An tou ka, Bernard, mèrsi bokou. Nou ariv a la fin de sèt émision Clip pou zot, hein, sèt semèn. Ouais. Hein, é i paré ou la fé la kuizine, la, talèr la ? Non, ma fé in ti, A la zorèy, hein, in ti magré de kanar. In ti magré de kanar, ou la fé ? Ouais, mé ou la pa di, ou la fé in ti poul o ti poi. Moin la fé in ti poulé ti poi. Mi èm sa, in ti poulé ti poi, la, é toultan mi gard sa. Mé an plis, ah, sa sé mon pla. Ah, moin la fé ta la, an plis, li la fé, lé zoli, hein. Ouais, non, mé lé zoli, apré lo gou, nou koné pa tro, hein. Mé bon, mi koné, moin, tout na dé sèl dedan, kan la fine kui, lé bon, non ? Ouais, si na de sèl, in ti pé de poiv dedan, lé bon, lé bon, bin, voilà, hein. An tou ka, mèrsi bokou. Mèrsi bien. Hein ? Nou artrouv in proshèn foi, alor. Ok, pa de problèm. Voilà, toujours sur Kanal Austral, bien entendu. Mèrsi Kanal Austral é in ti bonjour a tout La Rényon, tout Madagascar, l'île Maurice. É bin, zot lé ankor bonèr, mèm si ankor bonèr, in joyeux Noël, in bonne fin d'année, é amiz bien, é espérons que tout se passe bien à La Réunion, comme Dieu le veut. Mé bon, alor, hein ? Ke nou gingn travay in ti pé, ke la rout sera pa tro baré, hein, é ke nou gingn sirkilé korèkteman. Voilà, sa sé le soué ke nou souétré, sé ke lé zilé zone i ariv a avoir sak zot néna, hein, zot la demandé, hein, nou osi, donk nou ariv a avoir sak nou la demandé, san pou otan kasé, brizé, baré la rout é tousa, tousa dan in kontèks in pé plis, a mon avi, in pé plis, koman dir sa, in pé plis trankil, koi. Trankil, voilà. Hein, pasifik. Voilà, pasifik. Pasifik. Voilà, hein, soyons pacifiques. Nou artrouv bin la. Ok. Alé. À la prochaine. À la prochaine. Allez. Allez, au revoir.